Evet, güzel bir günden size selam olsun gene. Şöyle hafif yağmurlu bir gün. Çayırlara çıktık. Tarla yoluna girdik. Şurada tabii yoncalar var. Yoncalar ekilmiş. Bunun yanında buğday tarlasına denk geldik. Çam ormanlarının içine gittik. Fakat bizim gördüğümüz bitki güzel bir bitki. Çayır ada çayına da rastladık. Artık çok nadir bulunmaya başlandı. Yol kenarlarında çok bol yok artık. Türkiye'deki ada çayının akrabası, şöyle yaprağını bir tanesini alacağım. Bu çayırda olan Salvia ailesinden, Rusça'da sağlık anlamına gelir. Bu bitki diğer akrabası gibi öksürükte, akciğer enfeksiyonlarında ve iltihaplı hastalıklarda kullanılıyor. Bunun literatür olarak çok bir bilgi yok. Türkçe'de fazla bir bilgi yine bulamadık maalesef. Çiçek yapısına şöyle bir bakalım. Diğer ada çayı gibi Lippenblüten, yani dudaklı çiçekler açan bir yapısı var. Bitkinin kullanılan yeri, çiçekleri şöyle bir tane alalım göstermek açısından. Tabii ki çiçekleri dediğim gibi dudaklı açıyor şu şekilde. Aynı bir ballı babayı anımsatan bir çiçek yapısı var. Yaprakları gene şu şekilde. Yaprakları da kullanılıyor ama bitkinin çiçekleri tıpta kullanılıyor. Eskiden çok kullanırlarmış ama artık unutulmaya başlandı. Çayır, ada çayı. Şurada da bir örneği var. Tabi buralarda da yol kenarlarında çıkmaya başlamış böyle tamamen çayır, ada çayı var arkadaşlar. Bunu en çok kullanıldığı yer ağız yaraları. Ağızda oluşan iltihaplı yaralarda, kapanmayan ağız yaralarında bunun çiçekli bölümünü alıyorsunuz. Onu güzel şekilde kaynatıyorsunuz. Yani demleme usulü diyelim. Bunu demledikten sonra oluşan suyla ağız içi gargara yapılıyor. Gargara bittikten sonra tabii bir de bademcikte çok iyi. Bademcik rahatsızlıklarına da iltihabına da kullanılıyor. Normalde ciltteki iltihaplara da bu bitki sürülüyor arkadaşlar. Bitkinin familyası diğer ada çayları gibi ama kalite olarak normal Türkiye'deki ada çayını bulmuyor. Türkiye'deki ada çayı salbay çok yüksek oranda antiseptiktir. Yani öksürüğü yüksek oranda giderir. Bu bitkide o kadar yüksek oranda etkiler yok. Şöyle çiçek açtıktan sonra tohumları şöyle kozalak içindedir. Şöyle beşli beşli, şuraya bakarsanız çıktıkça böyle yukarı doğru gider. Temmuz ayının sonuna kadar, sonbahara kadar çiçekleri bu şekilde açmaya devam ediyor. Şöyle çok güzel bir örnek olarak şunu gösterelim. Şuradaki çiçeğin fokuslayabilirsek şöyle çok hafif bir krem rengi şey var içinde. Şöyle bir sivrilik var. Onun dışında yaprak yapısı daha bir geniş diğer ada çayına göre ve krem rengi falan değil. Alt yapısını da gösterelim. En azından tanımak açısından bir yerlerde görürseniz bitkiyi en azından bir literatür olarak YouTube sayfamızda bulunsun diye bu videoyu çekmiş olduk. Genelde güneş alan yerlerde. Şöyle çayırlara bakın, her taraftan güneş alabilen yollarda, yol kenarlarında bulunuyor. Normalde artık bunun da tarım alanları o kadar çoğaldı ki insanların şöyle bakarsanız ekmediği hiçbir yer kalmadığı gibi boş çayır kalmadığından bunların da artık dünyada sonu gelmeye başladı. Şöyle bakarsanız iki çentikleri vardır sonradan açan. Şurada. Çok da güzel anlaşılır, tanınır. Kolay bir bitki. Kokusu güzel. Çayı da güzel oluyor. Arılar da bunları tabii ki çok severler. Polen açısından zengin. İçindeki de glikoz, fruktoz açısından da zengin bir özü var. Öksürük için kullanabilirsiniz ama dediğim gibi çok bir eskiden çok kullanılmış, artık tamamen unutuldu gitti. Alternatif bitkilerle bu bitki de tarih olmaya başladı. Evet, güzel bir gündü. Kısa bir video oldu ama güzel bir video olduğunu inanıyorum.
Obe Franken Bayern'den sizlere selam olsun. Kalın sevgi ve sağlıcakla.